commencer par les mots, moi j'ai commencé par la rencontre des personnes et je suis arrivée au jardin d'Épicure où il y avait plein de livres. Et dans ce jardin où j'avais chanté, j'ai vu les éditions du Petit Véhicule et après on s'est rencontrés, donc c'était encore par une rencontre. Et petit à petit la rencontre m'a emmenée vers le livre et du livre j'ai retrouvé la poésie. Et si vous acceptez, nous allons faire un échange de poèmes. Donc je suis rentrée dans le livre un peu plus comme un lecteur, moi. Et donc, je viens vous transmettre cette lecture. La connaissance. Ils m'ont dit que le chemin guidera le pied vers les formes nouvelles, qu'entre tous les buissons, je saurais découvrir lequel abrite mon esprit. Je me suis pris les phalanges dans la main aux querelles, j'ai suivi les chairs désossées de la vie. C'est alors que très fort, les frondaisons m'ont soufflé, que les feuilles n'étaient que neurones égarés. Ils m'ont dit, tu ne trouveras que ce que tu possèdes en toi, qu'un arrêt de la faim qui étouffe la foi. Et mon moi surgissait de partout, ne pouvant le saisir, ne pouvant me mentir, j'avançais dans le verbe, sécateur de branchage. Une forme qui s'ouvre et surgit de mon âge, un bois végétal endurci de marteaux volés aux oreilles mal élevées. Ils m'ont dit, tu pénétreras par le trou, excréteur, pour montrer ta révolte et l'absence de peur. Et je fus bu par la connaissance révoltante de l'envie, où mes yeux par milliards se jetaient sur l'amie, celle-ci blanche et si chaude qui renferme le tout. Éponge que l'on ne peut presser sans avoir la roue, sagesse oubliée qui n'en est que présente, là, dans l'espace clôturé d'une étrange cela. 1976. Les marins. C'est un poème inspiré de l'Île-Dieu, d'un petit café qui est à l'Île-Dieu où les marins se réunissent pour battre la carte et parler de l'île, des rumeurs. C'est un café ouvert sur le port. Petit matin moite et ouaté, où les marins en feston accoudés font l'instant qui meurt et ressuscite. C'est un jour sans prétention, ruiné par l'habitude. Qu'entendent déjà les vers amarantes, l'œil vif ou perdu en lasses secondes, égorgé raide sur l'étal. C'est un café où la serveuse fume en clignant sa grimace. Petit matin moite et vitreux. Le jour se dissipe, à peine commencé, dans l'incessant ressac des lames éclatantes. Vide est la vérité. Je cherche le jus raide des hommes fortes, le sourire de cuir et nul destin. C'est un café qui percole et qui chuinte, le souffle court des marins empourprés. Alors c'est un peu comme si j'entendais la voix du poète et qu'à travers les mots, je cherchais ma propre voix. Donc j'ai continué, et puis un peu comme vous peut-être, avec la poésie, j'ai pris des bouts. Pas des bouts de poèmes, mais des endroits. Je me disais, tiens, ce poème, il est un peu pour moi. Et donc le poème 3 m'a parlé de 1980, où je devais avoir 3 ans. Mais j'y retrouvais quelque chose, une espèce de rythme. Longtemps je suis restée à fixer la flamme d'une bougie, la mèche noire au bout incandescent, jusqu'à ce que blanchisse la vision. Je suis restée longtemps, éblouie, ne respirant qu'à peine pour ne rien troubler, presque immobile comme la flamme, brûlant les heures tant que coule la cire lentement, abandonnée à sa chaleur, oubliée. Longtemps je suis restée veillant ma flamme pour qu'elle ne s'éteigne. Un poème qui s'appelle Point du jour, qui est sur l'instant. L'heure est offerte, c'est un diamant. À même le ciel, à même la nuit, scintillante et vaste et pure, pour une vie qui ne sait voir. L'heure est offerte à tous, identique foi, en ce qui dépasse le vulgaire. Au matin déclinant, nous enrobe encore, nous fait, nous prend, nous crache. Heure dense, qui lève comme le pain. Heure savoureuse, que nos regards blasés mangent goulûment. L'heure est offerte, c'est un diamant, de drap et de peau froissée. Tu baisses les yeux sur l'heure vraie.
Je t'aime et ne sais que dire. L'instant rosé des petites heures, avec cette ombre sur ta joue et l'automne sur tes cheveux défaits, toi d'un âge de lait, l'heure transpirante du point du jour, l'heure attendue, l'heure bleue, à fleur de chair, à fleur de nerfs. C'est un diamant vif dans le flot, c'est un sésame à jamais serti, quand tu te lèves plus nu que l'heure, sur la fuyante lumière aux doigts légers, ici dans la chambre ouverte, humide, abandonnée, l'heure est offerte sans mesure. Et puis après, moi c'est pareil, j'ai continué le chemin. Le chemin entre les mots, j'ai gardé des poèmes pour moi, et puis il y en a d'autres où j'avais envie de les partager à quelqu'un. Et il y en avait juste un justement qui s'appelait Toi. Alors il y avait un ami un soir qui est venu et qui voulait parler de choses et d'autres, et puis je lui dis, regarde, moi j'ai ça, est-ce que tu veux écouter mon poème? Ben, c'est pas moi, mais tu vas voir. Et ce poème s'appelle Toi. Je suis sortie et je ne t'ai pas vu, car tu étais partout. Falaise la plus haute, arbre le plus haut, rocher le plus haut. Et je ne savais pourquoi j'étais gaie. Pris en toi que je ne savais pas ici, partout et toujours au centre. Quel que soit le chemin emprunté, je marchais dans ton pas, riais dans ton rire. Je me roulais dans ton herbe, soulevais les voiles de ta poussière qui nous aime et où nous irons plus tard, plus tard. Tendre désir. Appelle dans le noir ta voix. Elle vient de l'intérieur. Elle dit « c'est toi ». Elle dit « écoute ». De ta peau, des monts et des mers, et du cœur, des sables stériles, du ciel en toi, appelle dans le noir ta voix qui vient de toi et d'ailleurs. Tu es responsable, tu l'aides de tout, et ça ne compte guère. Du corps, des dimensions, elle dit « écoute », elle dit « c'est toi ». Tu es ce que tu es. Tu n'es, tu ne sais ce que tu es. Appelle dans le noir ta voix qui chante mélodie pour plaire, bercer les enfants en l'homme, et qui rêve haute et qui doute de ce monde imparfait et de l'innocence rude. Laisse croître le nom définitif. Appelle dans le noir ta voix qui dit « c'est toi et encore toi », dans les choses imaginées, dans l'agonie des secondes en lutte. Tu es la voix multiple, la voix qui part et qui vient, à toute heure, murmure, aguerrit. Appelle est ce tendre désir d'être. Un poème d'amour pour une femme qui m'est proche. Mais pour le monde aussi entier, et c'est un poème d'amour pour tout le monde, qui s'appelle « Doux souci du cœur ». Doux souci du cœur, que l'aube soit heureux même s'il souffre. Les liens de la terre n'ont pas de prise ni nœud qu'une lame ne puisse trancher. Doux souci du cœur, de voir l'œil mouillé de l'espoir et l'œil mouillé du chagrin vivre d'une larme commune. Nul enjeu et sentiments se fondent. Doux souci du cœur, au-delà des possessions, acheminer ensemble, langue défaite, livre grand, mots semblables et simples. Doux souci du cœur, comme de roses et de ronces, parfum de fleurs défendues, éclat mélangé, éclat immédiat d'un mystère si naturel. Doux souci du cœur, que l'autre soit heureux, même s'il souffre. Toute chose ainsi, clair instant, maintes fois levée la peur fuyante, disparaît gibier, à jamais sauf, évanoui dans les airs. Vous terminez par un poème, qui est un poème d'amour, mais qui est un poème mystique. Un poème d'initiation, donc, qui s'adresse à tous les hommes, les femmes, mais aux dieux, au diable, à tout le monde. Au vide aussi. Ça s'appelle « Il l'aimait ». Il l'aimait pour ce qui n'est pas lui. Comme on s'aime soi et les petites choses. Quelques profondeurs qui font en surface la vie. Il l'aimait pour ses yeux sombres, son rire, sa voix, son style, ce qui leur ressemblait, en toute attente et qui rassure. Il l'aimait
sans aimer l'âme, la minuscule âme noire qui fait peur. Il l'aimait tendrement, comme on se sauve et comme on fuit loin des arcanes de l'autre. Parce qu'il ne faut pas clore, mais ouvrir et se perdre. Il l'aimait délicieusement, il l'aimait sans trop aimer, pour un sage frisson et pour tant et tant d'affection. C'était un homme seul, vaste et un peu gaspillé, changeant, multiple et surprenant. Peut-on l'aimer absolument? Il l'aimait tel père et mère, en sœur, en frère, en ami. Rien n'est plus aimant que ce qui n'aime pas vraiment. Rien n'est plus beau, plus désespérant. Ils l'aimaient vivant, ils l'aimeront mort.